Ou te faatalofa atu i lenei itula i ou paia sausaugata Samoa, mai lava i mauga tetele seia paia lava mauga iti, ia mai Saua seia paia le lualoto alii, ia aemaise le faasauga o ao ma le atufalasa. Aua oe Samoa o le mataua e faalaofigata, ia i aiga o tupu, aiga o ee, aiga o papa, aiga na tafaifa, ia aemaise lava o le siapo faasolo o Tumua ma Pule, Ituau ma le Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e tainane foi le motu i Sasae, aua Sua ma le Vaifanua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Fo ma Itulagi. Ia faatalofa foi i Maopu ma le nofo a tootoo, ia i le Manuatele. Ia o le paia faatafafa foi o le Kelope, aua le papalegaee o tupu ma tamalii o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia aemaise lava le inailau o tamaitai i feagaiga o tamaitai sa, ia po o taupou o feagaiga tau i le lagi, ia i faafeagaiga ma o latou faletua, o Ekalesia eseese, o fatafaitaulaga, o afioga i Patele, e le gata i lea, o le lavaloa o Samoa e ala i ona paia faale-Malo. Ia, ou te faatulou i ou paia Samoa, aua e alu lava lenei aso ma lenei tausaga, e moni lava le upu faa-Samoa, e le atoa lava ia ni i'a i faiva o se tautai. E le mafai foi e le matu palapala po o le matua faiva o faiva o le gataifale ona lau usiusi pe lau silafia, ia pe aisa paia mautu ma ua uma ona totofi ai Samoa mai lava le vavau e oo lava i le faavavau. O le talitonuga i lenei aso o lo o lagi e mamaina, lagi maninoina ma lagi folau ia le soifua maua i lena itu, ia aemaise lou nei tagata faatauvaa. A o le polokalame lenei e fiu o le taitai ma le tailivai, ia o le vaa lava o Safune ma Taulauniu, tautua le Tagaloaalagi o le tupuaga lea o Safune ma Taulauniu. Ae faasili le viiga ma le faafetai i lo tatou Atua ua tatou maua lava ma le fiafia lenei aso, faasologa o aso, faitau aso foi le tatou feagai ai, ia ma le faagasologa o lenei tausaga. Ia o lea ua tea le afa o le tausaga. Ae faatalofa atu i e ua maimoa mai i lenei polokalame i luga o le tatou YouTube channel, paaga masani, aemaise lava le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e momoli atu le faatalofa ma le aloaia foi o lo outou faatauaina o lenei tagata faatauvaa. Ia o lo outou auauna nei o Fiu. A Sekuka Lomitusi, ia mai le afioaga o Papa i Palauli, ia ou te maui mai i Papa i Palauli, po o Papa i Puleia. Ia ae ou te matai mai le suafa Fiu, ia aua o le tama o lou tinā o le Fiu Leauga e Sili, ia a o lou great grandfather o Fiu Laumata. Ia aemaise foi lou tu faagautavai o au o le Leota i tupaepae o Leota va o Toimanu, ia po o Leota Tama Lelele. Ia ma lou tu taulagi foi pe a oo foi i Satupaitea, faatalofa atu foi i le matou nuu i Satupaitea. Ia aemaise le tele ma le anoanoai o nuu o le a ou le taua, a o le a fai le tatou faasoa. Le amata mai le tatou faasoa i le faamasinoga sa tulituli matagau i ai ia le lagona ma le mafaufau i lenei aso. Ia ae peitai, o lea ua sau aluga o le faamasinoga, ia o lea ua faaauau. O se lagona faanoanoa ona o ni faamoemoega sa i ai, o le mea masani lava a i ai loa le upu lea e tau o le no case to answer. Ia, aua o lea na malie le afioga i le Faamasino e tuu i tua, ona o lea ua i ai le upu lena no case to answer. Peitai ane la, ua faaauau le faamasinoga. Faamasinoga lava lea o le amiotonu ia po o moliaga ia faasaga i le afioga i le Taitaifono o le Vaega o le Faatuatua le Atua Samoa Tasi po o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, po o le susuga foi i le Lauli a le Malietoa ma i latou. Peitai la o lenei aso ma le matau, ia o se faanoanoaga lea i le tamaitai faamasino ona e i ai le lagona e le i tupu muamua se mea faapea i Samoa tailo. Ou te le i suesuea pe na i ai ni case faapea no case to answer. Peitai, i le ta faasolopito lava ia o Malo o Kemokalasi aemaise atunuu fai mea manino, e oo loa i tulaga lea ua fesiligia le mau a leoleo ia ma ituaiga mea na tutupu i vaiaso e 3 ia ua tuanai atu talu le faamasinoga lenei, aua o le vaiaso lona 4 lenei. Ia, o lea lava na matua manino mai lava ia le lē taliaina ma le lē faamaoni o molimau a leoleo. Aua o lea ua liua le vai o Sina, ua tau foi la le mea moni e le mau a leoleo i le tamaitai ia Marie Tusi. Ia lea la na i ai le lagona maualuga o le a faaiuina le faamasinoga. Peitai, o lea ua toe faaauau. Ia, talosia, afai o le tatou lagona lea ma le faaiuga lea le faamasino, ia e le faia se loto o se isi, aua e faamaonia lau tala lea na avatu o nei e tatau ona lau ai le iuga, ona o le case lea ua e toalua i laua na o atu i Niu Sila, loia ia atamamai o loia a le tupu po o le King's Counsel. Ia, e foliga mai la, ua le taliaina e le afioga ia Talasa Atoa Saaga ia le talosaga a le loia lea a le Casey po o le Casey ia le mea foi la lea e tatau ona no case to answer. Ae o manumanuga la o le taofi o lea na faasalalau i nusipepa. A o le i laua le iuga lea na faia nei e le taeao nei e le tamaitai faamasino. Ua aliali mai i ua fai e nusipepa ma ala faasalalau ia faaiuga o le tatou faamasinoga. Aemaise lava le nusipepa lea Samoa Observer. Ia ma nisi foi o i latou e pei o le tamaitai lea e fai lava si ogaoga o lona matautia la ua i ai. Ia, ae leai se mea e popole ai. Pei lava o le finagalo o le Atua tatou te mulimuli i ai. A fua la i le faamasinoga lea ua faaauau, ia e lelei foi i se isi itu. E le faapea foi o le a lagona ai se faanoanoa, aua o lo o faamasino pea le atunuu, ma o lo o molimauina foi e lo tatou Atua Paia i le silafaga ati a le Atua le manino o mea uma lava. Ae o le lelei ia te au ia pe a faapea o lea ua faaauau, ia se i suesue la mau e totoe, Aua pe tusa ma le 68 molimau ia e le i oo atu ai le faasologa. Mai le taeao na le la, ia, masalo ua uma molimau e 10. E i ai nisi e toalua na i ai se faasologa o molimau. Ia, e afua le toe la e toe 60, 66 molimau e totoe. Ae i totonu o molimau ia e totoe ma nisi foi o molimau o lo o i ai, o lo o i ai ia Lealailepule ma aemaise le tagata lea e suafa ia Lealailepule Rimoni Aiafi lea e masalomia lava i le hit and run. Ia Samoa ma lau matau, e taua foi la le mea lea o le a tatou oo i ai. Aua o i la o le a tuuifesili ai loa e tatou keisi ma loia e maualuga le atamai ma mea faapena. Ia po o fea la o le a sau ai ituaiga tali eseese o le pepelo ma le molimau pepelo ma molimau fau na latou faia. Ia, Samoa ma lau faafofogaaga, ia, tatou toe tapuai. E ui lava ua pei e foliga mai e i ai ni nai faaletonu lea ua tulai mai i le faamasino ma lana faaiuga, ia, ae e lelei foi le mea lea ua ou vaai atu i ai. Ia se i tatou talia lupe o maunu, ia po o lupe o le taeao, po o lupe o Atoa, ia i le faagasologa o molimau, aua nei toe 2 vaiaso. Toe vaiaso nei lona 4, ia ma le vaiaso lona 5 i le vaiaso fou. A tatou mei mai i tulaga tau i le tatou faiga palota, ua maua i faamaumauga aemaise ia tala mai Samoa, ua tele i latou o lo o ua taumafai e fai le solitulafono lea o le lau o tagata e o e fai ia faiga lesitala, e faaaoga ai ia mea foi o taavale lau pasese, ia po o taxis. O le molimau lava ia o le matuai tele lava o sui tauva o lo o latou faia lea tulaga. A o le mea la e manaia ai, o le molimau mai Samoa, e pei ona ou talanoa au ia post atu i luga, o nai avetaavale ia e molia tagata nei. Faafetai ia i latou o lo o faia latou foi lea o pue, la e pue latou i latou telefoni, po o faaaoga le telefoni e pue ai ia mea o talanoaga ma totogiina o pasese e latou nei o sui tauva. Pue foi mea o audio ma mea faapena, ina ia mafai ona latou teu faalelei ma sauni atu. Ia i taimi foi e fai ai le faamasinoga, aua e malo loa sui tauva ia na laua le vaega lea, ia ona avanoa foi laia lea o le faamasinoga i mea o mea foi ia o faamasinoga o palota laiti, mea foi ia o petitions. Ia, o petitions la na, ia lea e agavaa loa toe fai palota laiti. Ia e tiga lava le aafia o nei mea o tagata i mea ia o bribes ma le soli o le Tulafono. Ia e fai lava o le naunau, naunau le i'a e maimau ai le upega, ma maimau atu ai ma resources. Aua e pei o le tulaga leaga lena i nei tagata, ona e fai e latou ae maimau ai a tatou tupe. Le uiga o lau tala, leaga o le taimi alu lea o faamasinoga, o faamasino, o loia, ma maimau ai tupe. O se pisinisi pito sili lenei na maualuga lona tamaoaiga i Samoa, o mea tau loia. Aua ua alu i luga le tele o faamasinoga i lenei vaitau. Ae soli ia e tagata, a o tagata faitulafono ia e solomua le soli. Ua gaugauta tele ia le vaega a le HRPP, aua o sui tauva ia e lipoti mai, e matele lava i sui o le HRPP sui o le SAP, ia ma pati e pei o le Samoa Labour Party. Lea e laua ia tagata nei e o e faia latou resitala. Manatua mai Samoa o le mea lea o le corruptions. Tulaga nei ua leva ona taumafai le tatou Vaega Faaupufai, lea lava e taumafai e tineia. O uiga lava nei o le HRPP, ia ma i latou o lo o i ai le SAP, ua leva tele na fai ituaiga uiga nei o le taaalo leaga ma le solitulafono. Le o le faaaoga e oo i nisi tagata ua faaaoga mai mea o veni, taavale lapopoa foi e lau mai ai le tagata e ave e resitala. Ia ae ou te ofo foi au i tagata resitala i le tele ma le anoanoai o i latou sa faatalitali la faatoa resitala lava i le taimi lea e latalata i le faiga palota. Aua o i ina e suetupe ai isi. Ia, sa taumafai lava o le tele o nei faamasinoga, o le tele o suiaiga o le Tulafono, ma avea ma mea ua faafaigata ai na resitala tagata ma tele ai Tulafono e fai ai le palota. Pei la o le Tulafono lea o Faiga Palota, a tatou tagai nei i ai ma vaavaai ma vailiili, ua fausasaga i luga le mafiafia o aiaiga o le mea lea o le Tusi Tulafono o Faiga Palota. Aisea? Fai le isi Tulafono e puipuia mai ai mea nei. A lea foi toe fai atu le isi Tulafono. E le mafai lava ona tuu lava le mea lea a Samoa, aemaise lava tagata nei e fiafia i mea ia o corruptions po o le bribe. Ia Samoa ma lau faakutaga, o tulaga na na aliae mai lenei aso, ma e fiafia le loto o lea ua faamauina e nisi o avetaavale, taavale laiti po o taavale laupasese. Ae a tatou mei mai loa i fuafuaga ia ua faataatia mai, e ala foi i le i anavatau ia ua faaalia mai i lenei vaitau, ia ua maoae tele le alu i luma o folafolaga a le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le Samoa Labour Party. O le fesili tele lava lea e tulai mai, o le a faafefea nei la na faatupe nei anavatau ma latou polomisi ia ua aumai i le $1,000 a le pepe o le a maua? E matautia. Samoa ma lau faafofogaaga, o le mea moni lava, o le matua talapelo o nei mea, e le oo. O le mea moni lava ia i lau vaavaai ma lau suesuega, e le oo. Laga foi e leai se tupe a Samoa ua au i se piliona. O tala o le tupe lea e fai nei o le faaaogaina o tupe foi la ia lea e avatu o remittance ma money reserves, o meaalofa foi o grants foi o meaalofa a isi atunuu. Lea la ina alu i luga le tala o le tupe e faaaoga foi lele i lea tausaga ma lea tausaga. A o le mea moni lava Samoa, e le i faitau Samoa i se mea e tau o se faitau piliona o lana tupe maua. O tupe maua foi a Samoa, e faalagolago i mea o oloa ma lafoga. O le mea moni lava Samoa, o le mea lea lea ua tupu mai lenei vaitau. Ua gaugau e faavalea le atunuu, a o se upu i le faatinoga, e leai ma se tupe e faatino ai le vailiu lea. O le uiga o lau faamatalaga, e lelei le omai e kopi ia mea nei na fai leaga o mea nei, o mea kopi uma, o lea e omai e kopi mea sa fai e le FAST. Aua o le anavatau lea a le FAST, lea sa latou taleaina, sa latou teena. A o le fesili, e faapefea la ona faatino? E feoloolo mamao le $51 miliona lea e faasafua le poloketi a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Ae a fua la i le $1,000 a le pepe fou lava, newborn baby, ia, tele faafitauli o le a tulai mai ai. O le a taumafai tagata e kulikuli apu le mea lea o le $1,000 pe afai o le ituaiga mea lea o le a oo i ai Samoa. Samoa ma lau faafofogaaga, o i e faaalia mai ai se alofa o nei pati. O le a le mea ua le o ai e fai ni a latou anavatau e fesoasoani ai i le atinaeina o le atunuu? O le a le mea o le a le... E leai ni anavatau o aumai e le pati lea o le SAP, pati lea o le HRPP, ma le pati lea o le Samoa Labour Party. E leai ni a latou anavatau i le atinae o Samoa. O le mea moni lena. O na o mea o anavatau foi e omai e faafiafia ma faatosina ai le atunuu ina ia palota mo latou. O le mea moni lava lena. O mea o faatosina. O anavatau ia ua latou aumaia, o mea o faatosina ina ia toe tulai mai. Faatosina tagata i le tupe. Polomisi. Na o mea o broken promise mea ia la oo i ai Samoa. Pati ia. A o le fesili, faapefea le atinaeina o le atunuu? O le a le mea ua le fai ai ni latou polomisi ina ia faaitiitia aafiaga o lo o ua tulai mai ia Samoa i le maoae o le alu i luga o fuainumera o i latou o lo o molia i soligatulafono i le fai mea piopio o Matagaluega a le Malo, i le fai mea piopio o le Matagaluega a Leoleo. O le fofo sao lava o le mea lea, e tatau ona omai ia pati ia e folafola mai ma aumai ni a latou aikia, ni a latou tali i faafitauli o lo o tulai mai i le taimi lenei. O le a se fofo o faafitauli? E maua se fofo o faafitauli i le $1,000 a le pepe, pepe fou? Talie leai. E le o le foai o le tupe pepe fou lea, a foai, e tusa o la la tiai le tupe. E manaia, e manaia pe ana faapea e lava. E manaia pe ana faapea la e fai ma se anavatau. Aua la le mea ko le crime rate, le alu i luga o siitia o soligatulafono, talu le aisa, fualaau faasaina, o faalavelave tutupu i misaaga ma le afaina o le soifua o tupulaga talavou o le atunuu i mea nei e tutupu i totonu o aiga, fevesiaiga i aiga, o le aafia o alo tamaitai i totonu o latou aiga, talu lava nisi o tama ma i latou o lo o abuse ina ma faaaoga ai tulaga faapena. Ia te au lava ia, maumau e pe ana faapea e le folafola mai, e fai se aikia e sii ai totogi, se anavatau e siitia ai totogi o tagata, aemaise lava totogi o le Ofisa o Leoleo. Siitia totogi o nai leoleo, nai fomai, siitia totogi o le aufaigaluega, siitia le $3 o le minimum rate. Aua ua taua atu nei le faapaleniga o le GDP ma le totogi la e maua e tagata Samoa, e matua le paleni lava ma le auau. A fua faatatau, o le mea moni lava Samoa ua tatau ona laka i le se mea faapea e 16, 17 i le itula, tupe Samoa. Mea moni lena. Leaga e fua le mea e tatau ona maua e le tagata faigaluega a le Malo i lalo o le Tulafono lea o le International Labour Organization. O le International Labour Organization, o le lala lea a le UNO, o lo o tutu malosi i le vaavaaia o tagata faigaluega a le lalolagi aemaise atunuu o lo o i lalo o le UNO. Atunuu o la e usitai ma agatusia mai a latou Tulafono i policies ma principles o le temokalasi ma le UNO. Manatua Samoa, e le galo le tatou faavae lea e i ai nei. O le faavae lava ia o Samoa, o le UNO na aumai ai le faatonuga ma le tusiaina o le UNO, o le faavae o Samoa. E usitai foi la ia Samoa i le fua faatatau ona o lea ua faiaiga Samoa ma faaipoipo tagata le atunuu o Samoa e ala i paaga, faipaaga ma isi atunuu o le Commonwealth, ma isi atunuu o lo o i lalo o le UNO e pei o Peretania, Amerika, o atunuu na le UNO. E fua i ai le fua faatatau o le aofaiga o totogi e tatau ona totogi ai tagata faigaluega. Pei la o le minimum rate o mea tau leipa. E tumalosi lava le ILO, International Labour Organization, e faamamafa mea ia o totogi o tagata faigaluega i lea atunuu ma lea atunuu ma lea atunuu. O Samoa, ua uma ona verify. Ua uma ona verify e le ILO le lala lea e feagai, le lala lea a le UNO e feagai ma mea tau leipa, totogi o tagata faigaluega, le vaaiga o le saogalemu o tagata faigaluega, o le maualuga o tausaga e tatau ai ona avea tagata o lea atunuu ma lea atunuu e avea ma tagata faigaluega. Pei o le uiga o lau faamatalaga, e faasaina le faafaigaluega o tagata foi e maualalo a mea o young age groups, pei o nai alo ma fanau o lo o faataua mea ia o oloa i le taulaga i Apia. O le mea lena a o loa tupulaga na e tulei oloa, tusa o la e faafaigaluega. O le abuse lena i tamaiti. Se tatou tilotilo i ai, o lea e talanoa soo le Malo, talanoa soo i mataupu ia o le child abuse, ia ma le mea lea o le faaaoga o tagata, aemaise tupulaga laiti. Ae le o ano i ai ia nei pati e fai se tulaga ia latou policies, ia latou anavatau, ina ia mafai ona aumai a latou anavatau e fua i le atinae o Samoa. Samoa ma lau faafofogaaga, e leai se taufaaleaga, e leai se tasi e gagavale i fuafuaga a isi Vaega Faaupufai. Ae o le fesili lava lea e tulai mai, e aumai a latou fuafuaga ia e atinae ai Samoa? E aumai? O tau mai ai se faaitiitia o faalavelave tutupu i totonu o Samoa? O aumai ai se tali o faafitauli? O lau tali manino a Samoa, e leai leai ma se pati e pei la o le Vaega Faaupufai a le Labour, Samoa Labour Party lea ua osooso faaniutu mai nei ma latou policies ia tai tutusa uma le Samoa Labour Party ma le HRPP. HRPP le fai mai le kola le 500. A lea ua oso mai le aso fai mai $1,000 le isi latou anavatau lea la fai mea o pepe soifua mai. Faaitiitia le GST. Ae a tatou oo nei i tulaga ia, ka tele le aafiaga o Samoa. Ona e le o talanoaina ni vaega e atinae ai Samoa. Ke iloa oe Samoa ma lau faafofogaaga tulou lava. O tagata faatautala ia o lea e tupu nei. O i e faamaonia ai o tagata nei e lea. Na le pau lava le mea lea o omai e faatosina Samoa. O mea o faatosina e le oo. Aua ana faapea e tatou te manatua ma tatou iloa, o lea e aumai ni faatosina i a latou policies ma anavatau, faapea mai o le a manuia ai le atunuu lautele. E ala lea i le atinaeina o tagata, e ala lea i le atinaeina o le mea foi la lea i atinae le ola lelei o tagata e aunoa ma le mea lea o le ola piopio lea ma le corruptions. Manatua le mea lea o le corruptions o le mea pito sili lenei na ogaoga i totonu o nuu laiti ma atunuu laiti o le Pasefika aemaise atunuu o lo o i ai ni taitai pito sili ona faia le amio lea o le gaoi. Samoa ou te tau atu. Ou te tau atu pea ua uma ona avatu a tatou post i luga o le tatou Facebook, social media. Le maua o nei tagata na gaoi tupe a le atunuu ma ave ma teu i atunuu o lo o i ai le ia tupe palapala. Paradise Papers, Panadol Papers, you name it. Panama Papers, Off Leaks. Ia la ua oo oo a oo i Nigeria 150 piliona. A ua fai mai ai TikTok a isi tagata e oo ia Amerika i le polokalame iloga foi la lea ua fai mai le TikTok ma fai mai ai le siva a le lea na ou avatua analeila i luga o le tatou vailoga i luga o le Facebook. Ioe, ua gagaga le lalolagi o le mafuaaga foi lena e ala ai ona gaugau atu Niu Sila ma Ausetalia e aua le taliaina mea nei i totonu o Samoa. Aua ne i taliaina mea nei o tupe palapala aua o galuega uma nei o galuega faale-tiapolo ma galuega e gaoi mai ai ia identities ia a Samoa o ana aseta. A tou te iloa outou, tasi lava le mea lea ua gaugau i ai Tuilaepa ma le HRPP, aemaise le alii loia lea o Fonotoe. Ke iloa le mea lea ou te iloa ai, lea o le a tau mananao e omai ua e fai a latou mea ia ua polomisi mai le tai $1,000 lea. Aua ua latou iloa lelei lava, ua toe agavaa Samoa e fai le isi aitalafu tele lava. Aua foi la ua, o le a faifai le aitalafu tele lava ua oo mai 1.2 piliona. E faiaina le HRPP i le palota le 2021, ae o le 2016 78, na oo ai le aitalafu a Samoa i le 1.2 piliona. Le totogia. Na taofi ai tatou aitalafu. Ua ova le fai aitalafu e le totogia. Aua foi ua ala ona le totogia, ua latou laua a tatou tupe i fafo ae teu i galuega palapala. Na avatu le fufulu ae toe foi mai ua fai ai latou fale tetele. Ua vaai i fale le HRPP ma pisinisi ma kamupani a le HRPP. Ko vaai le isi alii lea o Jerry Brunt. O iki ova ma le ono pisinisi a lena tagata. Le ia kaua Jerry Brunt. La e ave i galuega tupe palapala Paradise Papers. A le fai mai e alu e kauvā mai o i Magogo, i luga le ia kaua. Ia ae fai ava e le o se Magogo. E nofo ma le kenge Magogo. Ka ko vaai la i ai, a. Samoa ma lau faafofogaaga. Ni mea lelei la mea ia e fai mai e nei tagata ma latou folafolaga. O le a taumafai la e aumai le faatosina lea ina ia tele ni tamaiti e maua. Auā o le a fai tauvaga, tauvaga a pepe. O le a tauvā po o ai e tele pepe ina ia maua le faamanuiaga lea. Manatua Samoa, o tatou e pumoomoo. E leai ni a tatou galuega e maua nei, e tele foi o le au paiē ia ma nisi foi o nai tinā laiti tupulaga, o le a tosina ai le loto i i. O le a tosina o le a fai pepe. Le iloa pe te ua lua pepe i le tausaga. A o le mea moni lava lena. Le iloa pe te ua fai pepe atu ai ma nisi o loo matutua ua matutua. Tulou le gagana. Talu ai o lea la gaugau tagata i le ituaiga mea lea. Aua afai ae malo mai le HRPP, e ala la ona malo mai le HRPP ua lagolago foi e latou e le lava le malamalama. E le o se tau faaleaga le mea lea e fai atu, ae tatou te fua, fua pe sao. O le a ni faamaoniga, o le a ni faamaumauga. Talanoa atu la au o Fiu, faamaumauga o mea ia, e leai ma se tupe e fai ai. O fea mai tupe? Fea mai tupe lea e tau totogi aitalafu na fai e le HRPP? A o fea le fia tausaga o tulai mai le HRPP e leai ni mea faapea na latou faia? Na la matua teena le HRPP solo tetee na alu i le mea lea le GST, VAGST. A o lea fai mai o le a tipi i lalo le VAGST. O lona uiga, na na vaai mai lava ua alu i lalo le totogiina o aitalafu lea na totogi e le Faatuatua le Atua Samoa Tasi, le vaega a le FAST. Aua na le o atu le FAST totogi aitalafu. 100 miliona i le tausaga. 100 miliona lea na totogi i le tausaga. Vaai le alofa o le susuga i le Laaulialemalietoa ma le mafai na fuafua tatau ma auai faatasi ina ia totogi le 100 miliona i le tausaga. 4 tausaga ae sau i lalo. Le aitalafu sa i luga o le 1.2 piliona ae na o atu totogi. A sau i lalo i le 800 miliona la e totoe. Ae oso atu le alii laulau timuia Uelese Vaai. Fai mai o le ua tele lava le credibility ma le leadership a latou. Ua tau ai fua le SAP. Mo le molimau, e leai se SAP sa i ai. Faatoa faatu nei ananafi le subway po o le motorway a Fiame ma lana vaega. O le mea lea o le mea na fuafua sa faatatau. Ae na ua tulai mai loa Fiame ma lana vaega e faoa faasolitulafono le vaega o le Malo sa faatuina e le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Sa faatuina e le Susuga i le Laauli ma le Vaega Faaupufai a le FAST Party. O loa toe taumafai e tuutuu mai lalo le tupe e totogi ai le aitalafu. Leaga tuu mai lava tuu i le 600,000 i le tausaga. Ua le atoa se 100 miliona. Tuu a tuu mai loa i le 600,000 i le tausaga. A le 600,000 le mea na totogi e le SAP. Ae le o le SAP foi na totogi, na totogi i taimi ia o la e ua mavaevae ae le i faatuina le SAP. 600,000. Ae 100 miliona. Ioe. Le tupe na togitogi e le Faatuatua le Atua Samoa Tasi, a o avea le afioga ia Mulipola Agalosa ma Minisita o Tupe. Ae a ta toe fua mai la i anavatau ia tatou talanoa i le taimi nei, se o tala le vai ma le usuga. Tala moni ia Samoa o lea ou te talanoa atu. Talanoa atu i faamaoniga o pepa ma faamaumauga. Leaga e fua lau talanoa i mea ou te iloa. Leaga e i ai foi nisi tagata ua aumai latou faitioga ma latou tusitusiga ma fai mai ou te le malamalama i se mea. Leai. Samoa, e le i te i te i maua mea ia ou te maua, maua faamaumauga o tupe gaoi, Paradise Papers ma le tele o mea ia o laundry money, ma faamaumauga uma ma mea ia e avatu. O le a? O le iloa lena. Faamaoniga lena o le iloa. Ae a toe talanoa la, o fea la la sau ai le alagatupe e fai ai anavatau ia ua folafola. E tatou faauta. A oo ina tali le faatuatua le Atua Samoa tasi i le tamaoaiga o Samoa, o le tali moni lava lena o le amiotonu lea o le a oo i ai le faatuatua le Atua Samoa tasi. O le tali foi lena a faafitauli i le aumai i lalo. Aua na ala ona le taunuu mea nei ina ia foia le corruptions ma mea uma nei i totonu o Samoa, ona ua taumafai le Vaega Faaupufai a le HRPP e musuia ma faamalepe le, o le latou anavatau na fai mai o le a faamalepe le faatuatua le Atua Samoa tasi. Lea la na iu ina faamalepe e lau vaega ia. O Loa ma Fiame ma lana vaega e toa-15. Ia lea la na matua le taunuu ai loa le fuafuaga lea o le forensic audit. Fea o i ai le forensic audit? Tali moni lava Samoa, gagā e Fiame ma lana vaega e toa-15 le forensic audit e aunoa ma le faaali mai luma. Aisea? Leaga foi la e lavea uma ai i tupe palapala, tupe eleelea nei. A lea foi la toe o atu e toe fai isi tupe eleelea ma toe faaputu isi latou tupe e lau i latou pisinisi eleelea. Faauta Samoa, ia o tatou mataala. O fuafuaga nei o fuafuaga taufaasee. O le piga o lau faamatalaga, ana faapea e fai mai, o le a sii la totogi o leoleo. Se manu o le matua manaia o latou anavatau. O le a sii totogi o fomai. Aua e siitia loa totogi o tagata faigaluega a le Malo, aemaise le lautele o le atunuu le minimum rate la e i ai na o le $3. Tatau ona sii le minimum rate agai i luga le e fua i le tamaoaiga lea e i ai. Aua o le mea sao lea na fai atu, a le o le 16, 17, 18 i le itula, pe a fua faatatau i le lalolagi ma le fuataga o le lalolagi i rate ma exportations ma le mea e tatau ona faataatia sao ai lava. A laga o si tatou atunuu, e leai ni a tatou tupe maua. A pei ona ou fai atu, o fea la aumai ai tupe maua e fai ai fuafuaga nei? E na o le tolu lava vaega o tupe maua tetele lea e i ai ia Samoa. O remittance, o tupe faamomoli. Ia o tupe o tupe lea, o fea e sau ai tupe faamomoli? O tagata Samoa ia e nofo i fafo. O le lea omai e play around i tupe a tagata lea e ulagia fai mai e kakaa. Fai mai isi e le palota. Ko vaai ai lea e le i palota, lea foi ua alu nei tausaga. O mea uma nei na kaseu. Kaseu solo e tagata nei ina ia aua ne i taunuu le mea lea o le palota. O e o lo o tigaina e totogi atu remittance, tupe faamomoli. Tautua taumalele. Le aitaumalele o le tautua lea, le tautua aitaumalele lea a tagata Samoa diaspora. O lo o nonofo ma papaa i fafo. Ae liligi atu le tamaoaiga. Fai atu fale o tagata. Faatupe atu pili. Totogi atu ia suegatupe o falesa ma fale aoga. Toe avatu tupe faamomoli i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ko vaai e le foreign reserve la ua i ai. Ua oo le 1.4 piliona foreign reserves. O tatou foreign reserves talu ona taulai mai le FAST, ua oo i luga le 1.4 piliona. O fea e maua mai ai le mea tau o le foreign reserves? Tala moni lava Samoa e le tau faavalea le tala. Leaga o faamaumauga o le poto ma le atamai lea ia te au, ou te le faamaualuga. Leaga na o aoaiga lelei. Faamaumauga na. Foreign reserves ua i luga. Talu lea, tupe maua ia lea e maua mai le maualuga o le tupe maua a Samoa i tupe faamomoli a i latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. I i latou o lo o nonofo ma papaaao i totonu o Niu Sila, ia i latou o le paia ma le mamalu o lo o papaaao i Amerika, ia ma i latou o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia ma Tutuila ma Manua, Amerika Samoa, ia ma le Sekete ia Hawaii, ia ma Samoa uma le lalolagi, diasporas. Lea e maualuga ai le tupe maua a Samoa, lea e maua le mea e tau o le foreign reserves. Foreign reserves nei, tupe maua maualuga a Samoa. Income, revenue. A ka talanoa loa mea revenue a le Malo, lea e maua le mea lea, ILD. O le revenue a Samoa ma le income a Samoa, o lea e maua i tupe ia e lafo atu i inei. Ia ma turisi. Tourism. A ko vaai nei la i turisi, o le tele foi o turisi, o tagata foi e o atu i fafo. Malaga atu i konofenisi a le ekalesia, e sosoo a konofenisi a le Lamosa ma le, I mean, EFKS ma le Metotisi. Ia ma isi ekalesia tetele i totonu o Samoa. Le gata i lea o faalavelave. E oo loa foi i laka le Kirisimasi, sosoo mea o saofai, o umusaga, o faamasinoga. O taimi ia e o atu ai tagata Samoa i fafo. Lea e o atu e malaga atu i o latou aiga, e asi o latou aiga. O atu lava ma sasaa atu le manuia mo Samoa. O tupe la ia na e tau o tupe lea e lavea i lalo o tupe e avatu e turisi po o tourist e tafafao ma fai malologa atu i Samoa. O tatou lava tagata. O le tele o tatou tagata e o atu nonofo i faletalimalo. A fua lea i lau faamatalaga, e le gata e maualuga tupe maua a Samoa ona o tagata o lea e nonofo i fafo, maualuga tupe a Samoa ona o turisi, o tagata foi i fafo. Faatoa sosoo ai la ma tupe o lafoga. Mea o lafoga a Samoa i ana galuega fai. O lafoga e tipi mai mea o totogi o tagata, tagata faigaluega a le Malo, tagata faigaluega lautele i pisinisi foi ia tumaoti. So o se tagata faigaluega e tipi lafoga. Ia ma lafoga o oloa. O oloa e le gata o le Ofisa o Tiute. Tasi lafoga. O oloa e faaopoopo le mea tau o le GST, VAGST, Value Added Good Services. O mea uma na e tau i lalo o tupe mai lafoga. Ia le lona tolu. A o le fesili, o fea pisinisi e tatau ona totogi lafoga ia? Ua ova ma le piliona ma piliona tupe e tatau ona totogi o lafoga, a o lea e ave lea ua solosola. E leai ma ni lafoga o totogia e le HRPP. Ko vaai i mea o Paradise Papers e o avatua. Tele o pisinisi taitasi a nei tagata e lavea ma vaega ia ua o i lalo o le Samoa Labour Party ma le vaega lea o le Subway a Fiame. O tagata uma lea lavea i Paradise Papers. E le o totogia ni lafoga leaga lea e ave latou mea tau le tax, mea tau le tax haven. O le a mea tau le tax haven? Tax haven o lou tax evade. Po o le tagata e musu e totogi lafoga a le Malo la e nofo ai ma fai ai lana pisinisi, ae ave ave lesitala i fafo le pisinisi ina ia aua ne i totogia se lafoga i totonu o Samoa. Ko vaai pisinisi a tagata nei, e le gata na o ma ave ia entities a le Malo, pisinisi SOEs a le Malo i fafo. Avatu ai ma le Ofisa o le Tupe ma le NPF, UTOS, Samoa Shipping, Samoa Marine Cable, ia, Polenisia, you name it. Lea na ou fala ma laua muamua. E tele o au video muamua. O le mea lea e tau ai, o lafoga. Aua pe lea na faasoloa mai money remittance. Ia o private remittance la nga lea e maua ai le foreign reserves. Ka ko mei mai lalo tourism, tupe maua. Na le tolu lava tupe maua a Samoa. A o mea tau exports, nothing. E le alu i luga se maualuga, e le fai mea le aofaiga o tatou tupe maua i exports. Leaga e leai ni tatou exports. E na o le talo lava ma nisi o oloa laiti foi, e le taitai faatusatusaina a tatou exports. O a mea tau exports? Oloa, oloa gaosi i totonu o Samoa e aumai e faatau atu i maketi i fafo. E le taitai fai mea. E fua le tala lea i le mea tau o le taga suka, la e fai i totonu o Fiti. Taga falamata la foi ua fai e Fiti. Taga alaisa. O oloa tetele a Fiti lea ua i ai. Tele o le oloa e fau mai totonu o Fiti. Ae a Samoa? O a ni oloa fausia e Samoa e laina na tatou faapea ane o Samoa ua maua se tupe guarantee e tele ni ana tupe o le a fai ai anavatau faapenei. O a ni tupe tetele tatou te maua i totonu o Samoa o le a mafai ai ona faatupe ituaiga anavatau ma ituaiga faatosina e $1,000 le pepe i le tausaga. Ia lea foi la faamoemoe, tatou vaai ai i le mea o le pepelo ma le lē amanaia o tagata e nofo i fafo. A leai tagata e nofo i fafo, mea moni lava Samoa. O le mea lea e tagi ū ai lava le agaga. Tagi ū le agaga. Aisea? Fai mai nei tala pepelo, fai mai agalelei le HRPP, fai mai e tautala galuega. O a galuega? Oi, e lafo atu e fafo tupe e tamaoaiga ai ma fai ai falesa, ae fai mai o mea na fai e le HRPP. E avatu fesoasoani a isi atunuu e fai ai fale tetele la e, ae fai mai o tupe a le HRPP. Fai mai o mea na fai e HRPP. Ae ana taimi foi o pale mai latou i totonu o avea ma Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta ma run e latou le atunuu. Na pau lava le mea e tau o le HRPP na run ina le Malo, o latou o tagata. O latou tini tagata. O le avea ai o Tuilaepa e fai ma Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta pau lena. Mo le tini tagata. A o le faatinoga o mea uma, fea sau ai le tupe na faatino ai? Sili lena, Samoa, aua le faavaleaina le tofa. Se i faavalea nisi tagata, a o Samoa e le faavalea e se isi. Pe fai mai e utiuti le tamaoaiga, utiuti le malamalama o le tagata Samoa, ae a malamalama loa le tagata Samoa i mea nei, e le faavalea. Samoa, aua ne i gau lau tofa ma lau faautaga pe solo le faluke. Ne i maosiosio lou lagona ma lau faalogologo i le tele o nei gasu ua amata ona lau mai o polomisi e le taunuu. E fua le polomisi i le tamaoaiga. Ia o le tala faamasani lava ma le tala moni ma le tala faatusatusa. Sala fai e atunuu lea e i ai Niu Sila e pei o Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika. I ituaiga mea lea o le $1,000 le pepe. Soli ua pei alii o le atunuu mauoa alii. Ua pei alii o le atunuu e tele exports pei o Fiti, pei o Niu Sila ma isi atunuu. Mea o le tau faasee. O lea ua toe mai lava latou peelogia ma tau mai le pepelo ina ua omai ma le $1,000 lea. Le gata i na o le 500 e o i le Samoa Labour Party. Ia, o tala a le vai ma le usuga. O tala uma ia o mai ma ki tagata e o mai la. O le mea ua leva ona fai. Na o le momai lava polomisi, polomisi, polomisi. A o le a le faatusataga i le mea lea na omai kopi? Aua o lea ua omai e kopi mea sa fai e le anavatau lea na ave o le miliona tala poloketi a le FAST. A lea na tulai mai lava le FAST faatu loa. Ae sa amuamu fai mai e leai se tupe e fai ai. Ae na iloa lelei e le FAST. Sa base i lalo o latou faamaumauga ma o la e maua le tupe e fai ai. O a foi o diaspora, e au uma lava tagata i fafo i le tupe lea o le a faaminoi ai le mea lea. Aua na o le 5 tausaga, 4 tausaga lea na manao e faaminoi ai, ae amata loa ona fund atu i fafo. Faaminoi atu e tupe o meaalofa, tupe o isi ituaiga aikia foi la lea o le tilotilo atu atunuu maualuga o le lalolagi, faipaaga loa i ituaiga investment faapea. Invest loa. E invest atunuu maualuga i le vaai atu i se mea ua tu mai se poloketi. Pei la le poloketi la le faatuatua. Ia so mai lau sui. A tilotilo atu faigamalo i fafo i le $1,000 lea, o se invest. A tilotilo atu faigamalo ia i fafo, o mea ia o le a ave foai fua o penefiti. Aua o mea ia e tau o penefiti. Le eseesega ma mea o tagata, ma mea o penefiti e ola ai tagata e le faigaluega i Niu Sila ma Ausetalia. O mea o penefiti o mea o mea maua fua. E foai. Lea la e fai mai anavatau ia. Ae a tatou o nei la i anavatau ia, pe a tau fesiligia pe a faapea e inivesi ai ni tagata maualuluga ma ni malo mai fafo. Never. Leaga e le toe square ai, tusa o lea o le a o atu ia malo mai fafo e tiai tupe i le, e tufa tupe. E le alu atu se malo i fafo e inivesi ma avatu se fesoasoani. Leaga o lea o e tiai tupe. Tiai. E tufa. Pe tufaga o le taga suka ma le taga alaisa. Tufa fua. Leai o mea nei o pisinisi o Samoa, e tatau ona malamalama. Ma le malamalama lelei lava le aualii ia, la e malamalama. Leaga o lea latou te iloa, latou te laua le valea o tagata Samoa. Latou te laua tagata Samoa o tagata maualalalo. E vaai maulalo i ai. Vaai foi la ia le vaai maulalo, lea ua vaai maulalo i le ituaiga mea lea, ae aua ne i atinaeina Samoa. Tatou mataituina lava ma le totoa, faaaoga ai le tatou tofa manino ma le faautautaga mamao. O lena ia oe Samoa le faautautaga. O lo o ia te oe le tofa paia. E le tauagauina e lou faatauvaa le mamalu ma le paia o Samoa i lana tofalaiga ma lana tofa paia. Ae e na ona ou faapulapula ma ou faamalamalama, leaga o mea nei e aumai, e le o ni atinae. E ese lava le mea e tau o le atinae. O le atinae, o le siitia o le tamaoaiga. Saili le mea e maua ai le tupe maua a Samoa. Mea na e tau o le atinae, atinae. Tatou o e fai le atinae. O le a le mea e tau o le atinae? Ia ua iloa. Tatou iloa uma le mea e tau o le atinae. E amata mai ai le faiga o le toga kapisi. O le atinae le mea lena. Toga kapisi, atinae le toga mea tau fualauaiga. Atinae. A o le la o e fai le atinae pepe. Se atinae le mea lea o le o e fai le atinae pepe. O mingo se atinae pepe le mea lea la fai. Ah. E kukupu mai mea o le maliliu faafuasei o tagata, nai tiga ma nai tamaiti, leiloloa nai keneki, talavou, abuse e o latou matua ma isi, aemaise lava le Matagaluega o Leoleo. Aua a siitia, a o e atinae le Malo e aumai ni ituaiga policies ma ni faataatiaga ma ni a latou folafolaga fai mai, o le a atinae loa Samoa ia faaitiitia mea nei o crime, solitulafono. O le a faaitiitia soligatulafono i Samoa, a o le matou aikia lea. Aua pei ona ou fai atu anapo ma lau video lea na muamua atu before this one. O le siitia o totogi o le aufaigaluega. O le taliga o le mea lea o le corruptions. Aua e ala ona corrupt tagata faigaluega, ma o tatou vaai faatauvaa e nai o tatou uso ma tuafafine la i le ofisa o leoleo. Ona o le a? O la foi e fia ola nai tagata, tagata faigaluega. Aisea? Puapuagatia i le taufaiga o lea logi ma lea logi i le tele o le faalavelave. A o le a la se tali a le HRPP ma le SAP ma le Samoa Labour i a latou fuafuaga ma latou anavatau i o mai folafola mai? Ua le o e fai se fuafuaga i crime rate, le siitia o soligatulafono. E fai o le alu i luga o le corruptions, alu i luga ma le malosiaga o le aisa. A o le a la se latou tali? E aumai le faiga o le tufaga o le atinae o faiga pepe lea o le a tau atinae ina ia tele le pepe e maua. E aumai e maua ai e foia ai faafitauli ua tutupu ma aliae i totonu o Samoa. E faaitiitia ai le aisa. E faaitiitia ai mea o soligatulafono. E faaitiitia ai le fai mea piopio o leoleo. E faaitiitia ai le tele o faamasinoga e tutupu mai ona o le piopio o tagata faigaluega a le Malo ma tagata lautele ma le tele o faipule fai mea piopio. E faaitiitia ai? Tali e leai. Samoa aua ne i faavalea. A e alofa lava oe iā oe ma lou aiga, fai le mea fai le faamasinoga a le Atua, fai ma le fuafua palota i le pati. O le FAST ma le pati a le FAST, o le atinae. Atinae tagata. O le mea lea na fai e le HRPP, mai le 40 tausaga talu ai, lea foi ua sosolo atu ai le Samoa Labour ma le vaega lea le SAP, ona o latou lava. E gata le taimi o le palota. E gata le taimi folafolaga o le palota. Ae ao atu foi i totonu, mea foi la na ala ai ona maape le pati a le Faatuatua le Atua Samoa Tasi. Na o atu i totonu e atinae le atunuu, ae o foi manao e atinae latou ma faatumu a latou taga. Ae ou le teena o le mea amiotonu lea na fai atu le maliu lea, saili le mea amiotonu, le corruptions lea a leoleo lea e faagasolo nei. Ae sosola ma e vailuaina le pati. Sosola ese, manao e vailua ma aveese mai le pati ma pulea le faigamalo. Lea la na taunuu, lea lava na oo. Lea la na ala ai ona vave ona fai le faiga palota. O le a le mafuaaga na ala ai ona vave fai le faiga palota? Ona ua vailuaina. Ua manao nisi e pulea le mea lea o le faatinoga o galuega fai a le Malo, aemaise le atinaeina o le ola o tagatanuu o Samoa. A pei o e ano i ai, tou faafofoga i le lauga lea na fai e susuga ia le afioga ia Mulipola Anarosa. Taimi lea na fai ai molimau o le faatuina o le vote of no confidence. Tou faafofoga i ai. Lea na fai atu ai, tautino ai Anarosa, afioga ia Mulipola Anarosa, tamaitai faipule. Ai la na tala ia Fiame, e te le i ano i le suega o le maliu lea o Tuau. E avatu ia te oe lipoti. O lea ua sosolo le aisa i totonu o Samoa. Tau sue ia alo ma fanau laiti ua leiloloa. Lavea le vaa a Niu Sila i o, a e oso fai le airport. O i ina e aumai ai le faamaoniga o le mea lea e fai atu ai Fiu Samoa. E le o ni tagata e ano ia te oe. O lea la toe omai nei e toe taumafai mai i lenei taimi, ona o le fia maota muamua ma le toe fia faamautu o latou mea sa fai. Toe faaauau le latou gaoi. Mea moni na Samoa. Se malilie ia. O le tele ia o tatou e ese le faaseegofie. O le manumanuga na o le taofi Samoa, o le faaseegofie ia o tatou i mea lea o le ma le lē malamalama ma le vaivai o le finau. Samoa se finau. Aua ne i maimaua measina a Samoa, leaga o Pati nei, o tagata milionea la i ai, o tagata faomea, tagata gaoi. Auā leaga o tagata ua leva ona i totonu sa fai Malo muamua. O fea e aumai ai se background lelei o latou faigamalo? O lea na gau vaalele, ai tupe le misela, ai tupe le tsunami, malepe le iuni lakapi. O a fua faaaliali, o a ni background lelei o nei tagata na sa latou faia i le Malo? O a ni taitaiga, lea fai mai e leadership, lelei latou taitaiga. Le a mea lea na pupu le auala lele o omoomo solo? Le a mea ua le tatou le own ina ai se vaalele? Fia tausaga o tu le HRPP, leai se vaalele a Samoa o maua. Leai se vaalele e own e Samoa. A lea omai tuitui mai le FAST. Ae ana le tu atu le FAST e le totogia aitalafu sau mai lalo. Sau aitalafu sa i luga o le kesi 1.2 piliona. Sau a pau mai lalo o le 800. 400 miliona. 400 miliona na totogi e le Faatuatua le Atua Samoa ua tasi. Le FAST Party. Sa togi tai 100 i lea tausaga ma lea tausaga, le 4 tausaga lea na tulai mai ai ua le atoa le 5 tausaga talu ai, ua vaeluaina i le mananao e toe fao mai mea. Tagata fao mea, fia tagata, faamaualuluga. A pea oe o upu ia aumai e lenei tagata o Tuilaepa ma tagata nei e talanoa mai airport, le alii lea le Olo. E fai atu ia Fiame, e le kea. Fei ai le mea lea e saili nei i le maliu o sina vaiaga. E fai atu e faafiki. A o lea na poe mai a lana video ae nofo koe delete, a lea na ou mauaga le video lea na i Samoa le aso lea. Fenei la le molimau lea ua aumai i le faamaoniga le molimau a leoleo ma le Komesina o Leoleo e pepelo latou molimau. E le o faamaoniga na e tau mai ia oe Samoa o tagata fai mea pepelo, tagata gaoi, tagata nei. Lea la foi la toe omai, toe omai totonu e faasese oe Samoa ma aumai nei polomisi pepelo ia te oe Samoa. Samoa ma lau faafofogaaga. Ne i malomaloa fiu i luga o le upega tafailagi. Ae leaga o le fiu o lona ia tofi o le fue ma le tootoo. O le pule i ava aua ona uso matua ia Leota Seiuli, Leota Toomata, Leota le Uluai Alii. Ae avea fiu ma tulafale ma ona uso matua. Ia te ia le tao ma le uatogi. Se tasi foi o faleupolu o tofiga ia Safune ma Taulauniu. Samoa ma lau faatufugaga e ala i ala faasalalau o tatou fetapaai ai peau ma galugalu le ea. O le a faamuta i i se talanoa a fiu i lenei aso. Ae ou te faamanatu pea ma faamanatu pea. E le muta le taulogologo, aua e tu magu, ae le tu logologo. E lelei lava le tatou taape a fatuaki, taape le fuamanusina, tasi lava. E lele lava le magu, tofu ma siagaia. Samoa o le faaoloolomaau, faatalofa atu ma ou faafetai atu i tatou feiloaiga foi i lenei aso. O le a faamuta i i se tautalaga. Ei pea ane ua malomaloa, ae o le gaugauga ina ia malamalama lo tatou atunuu i lea mea ma lea mea ma lea mea, o mea na tupu e faamaonia faamaumauga, o mea na tupu, o mea o le a tutupu. Ai o tatou lava sauni ma lava taoso, a oo mai matagi ma afa, a o lo mau le toovae o lo o lava taoso oe le tagata Samoa moni. Afai e te alofa, le a le tala a afaagae lea na faatalanoa talu ai nei ia AG. Vaai Saina lea e kolokolo mai. Lea e kolokolo mai Saina. Le kolokolo kolokolo atu lava Saina, lea la oo atu lava. O le uafu lea i Vaiusu, o i ina lea la taumafai ai Saina, ina ia toe oo atu, Le alaga o le tauagau malosi mai le HRPP, ua sau moku a Tusapepe loa e sau moku a. Leaga o lea e latou i tio ma saiga. Ia faataunuu o latou fuafuaga nei. Mea na ou te fai atu ai, e pepelo pepelo lava tagata nei. Aisea? Leaga o lea ua toe naunau le power ina ia faaauau a latou saigalima ma latou ioega ma liliega na saini ma le ausaina. A foi le 2000 me toe faaauau ia Novema 2024. E moni. Samoa e le olegia oe. O le alofa lea i o tatou fanua, i o tatou measina aua ne i faoa. Silasila nai Maoli ma le au Apoliki ma nai tagata nuu o isi atunuu. Tagata e ona atunuu. Fea o i ai? E le nofonofo i polokiko. A pe e o le HRPP o se pati e alofa i tagata. E aga alofa i tagata la mea na leai gau le vaalele. Le mea na leai feoki ma maliliu o tatou tagata i le misela ae leai se tufaaga o tupe na avatu faameaalofa. Fea o i ai tupe na avatu e le atunuu o le alolofa i tupe o le misela? Fea? E leai ni tufaaga na faia. E maliliu lava fekagisi, maliliu, fai lau ava ma tanu nai tamaiti, a o tamaiti, o tama fanau. A o fea sa i ai ia tupe ia na avatu? Leai se mea. Ae a la tupe o le tsunami? Sa tufa. Sa ave se tupe i tagata? Leai se tupe. Lea ua omai nei fai mai o le a tufa tupe mo tai afe fia, tai 500, tai fia ma a ma a ma a. Fai mai o le a tufa fua. Se o tala le vai ma le usoga. O le a la mea na le tufa fua ai meaalofa ia na avatu e isi Malo? Tatou vaai i tatou iuni lakapi. Fea o i ai? Ua matua gaulele lava tatou iuni lakapi. Fea i tupe le iuni lakapi? Ua leva ona ai. Fea le gau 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 tele o le vaalele. E isi tatou vaalele fou. Ae a ia tupe ia palapala ua uma ona ou maua ma tau atu ma tuuina atu. Samoa o le valuvalusia lea ma le tagi lea a le pumaki. E toe liuliu le tofa ma le faautaga. Faamalulu atu, o le a se upu ua taulaulu i lou finagalo, toe foi mai. Ia pe faatafea le auau. A o le lagona lava ia o Fiu, ina ia o tatou maua le manino ma le malamalama i faiga faalatua, le atinaeina o si o tatou atunuu e pele i o tatou loto. A moni le alofa, atinae Samoa. Ae le o le omai fai tufagatupe. Tuu luga totogi o nai o tatou tagata. E ala foi na corrupt nai leoleo ma nai fomai ma nai isi tagata faigaluega a le Malo. O le le siia o totogi. E le leva ona tatou tologe mai nei uiga o nei tagata. O le a omai nei la e toe fia lelei ma toe fia pepe mai le taimi o... Ae aua le fai i le taimi o le faiga palota. Tatou iloa lelei lava o mea tau faasee e tupu i le taimi nei. Samoa, ala mai. Tatou iloa lelei lava le taimi o le faiga palota, na o mea tau faasee lava mea pepelo e tupu ai. Ae a tatou vaai tino lava i le pati o la e mafuta, fai tatalo, fai anapogi, pati na e iloa i ai le sao o lo o i ai le Atua. Palota mo le FAST, faamanuia le Atua i lau tapuaiga mau Samoa. Mai mauga tele seia paia mauga iki. Mai lava i tupu ma ee, seia paia lava se itiiti. Ia i ai le manuia. Alofaaga mo o au supporters, na ia uo mamae, komeni mai luga o le YouTube. Faamanuia tele le Atua i lau komeni. O alofaaga e aumai lagona i le loto le fiafia, faaneenee ma le ae viia ai le Atua. Ia viia ai le Atua mamalu. Tusa ma lau faatofalaiga ma lau meaalofa, o au faamanuiaga mai mo lou nei tagata faatauvaa o Fiu. Ia, agalelei le Atua i le tatou mafutaga. Faaauau pea le tatou mafutaga i lea aso ma lea aso e ala i tatou live e tuuina atu i le tatou YouTube. Ia, please share atu, share, share le tatou live ina ia mafai ona aofaga potopoto ma logo atu le tala manuia, tala fia faaalia ina ia manino ma malamalama a tatou mataupu. Ala lea ma le agaga faaaloalo. Ia, o feofitai tatou le ia lautele o le alofa ma le alofa tunoa o le Atua Silisili. Soifua ma ia manuia o lo o outou auauna, fiu malosi po o fiu na tau malosi. Ia, mai le afioaga o Sili, tofa soifua.